chairde, Dia daoibh! Cad é mar atá sibh? Go hiontach. Bhuel, is oth liom a rá go bhfuil seo an seisiún dheireanach. Nach bhfuil sin doiligh le creidbheáil? Is dóigh liom go raibh cuid mhór spraoi agaibh agus gur fhoghlaim sibh cuid mhór ó na seisiúin seo. So, sula dtosnaíonn muid an ceacht seo ar dtús, táimid ag dul téamh suas arís. Maith go leor? An bhfuil sibh réidh? Now seo an seisiún dheireanach, ba mhaith liom sibh lán le fuinneamh. Maith go leor? Ok, táimid ag dul a rith fá choinne 10 soicind. Haon, dó, trí, go! Haon, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ocht, naoi, deich! Go hiontach, maith sibh. Agus an t-am seo, táimid ag dul a léim fá choinne 10. Ok, bí cinnte go bhfuil sibh deas te. Réidh? Haon, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ocht, naoi, deich. Iontach maith, maith sibh féin. Agus anois táimid ag dul téamh suas ár nguth. Maith go leor. So seo cleas beag daoibh. Tá fhios agaibh nuair atá sibh ag déanamh an fuaim seo, mmm, cuireann sin isteach orm in amanna. But má dhéanann sibh sin, Agus mothaíonn sibh na an béal ag bogadh, ok? Ciallaíonn sin go bhfuil an guth deas te. So bain triail as. Mmm. Agus má tá an béal ag bogadh taobh istigh, mothaíonn sibh sin? An mothaíonn? Mmm. Deas te. Go hiontach, mar beidh muid ag úsáid ár nguth cuid mhór inniu. Ceart go leor. So an plean don lae inniu, táimid ag dul a caint faoi monologue. So labhair muid cheana faoin ar ár n-aghaidh, ar ár gcorp agus ar an fráma reoite a bhí againn. Anois táimid ag dul monologue a dhéanamh. An bhfuil fhios ag duine ar bith cad is rud é monologue? Ciallaíonn monologue go bhfuil duine amháin ag caint sa dráma. Ok, b'fhéidir go bhfuil sliocht mhór fada le rá acu. B'fhéidir go bhfuil siad ag caint faoi na smaointe atá acu. Maith go leor. So táimid ag dul éist le monologue amháin. Agus ansin táim ag dul ceist a chur oraibhse cineál monologue a chumadh ar an spota. So an monologue seo atá mé ag dul a léamh, tá sé cineál gairid mar monologue, but tagann sé as an dráma Ár Lá Amuigh a scríobh Willie Russell, maith go leor, agus tá sé aistrithe i nGaeilge. So tá an monologue seo i nGaeilge. Tá mé ag dul é a rá libh anois agus ba mhaith liom smaointe s'agaibhse. Ceart go leor? So seo monalóg, monologue ó duine darb ainm Mister Briggs. Is múinteoir é Mister Briggs, maith go leor, agus teagascann Mister Briggs i scoil iontach bocht. Tá na páistí uilig iontach bocht, maith go leor. Suígí síos! Tá cúpla boc ansin agat, meascán ceart. Mheas an príomhoide gur mhaith an rud dá mbeadh tuilleadh cuidithe agat. Éistigí. Is mian linn go mbainfidh sibh sult as an lá. Is mian. Ach tá measarthacht agaibh nach raibh ar turas scoile roimhe. Agus ní bheidh fhios agaibh cén dóigh le sult a bhaint as. Inseoidh mé daoibh anois. Suíonn muid in ár suíocháin. Ní bhíonn muid ag rith suas agus síos an bhus. Labhraíonn muid go séimh lenár chairde. Ní bheidh muid ag scairtigh. Bhfuil tusa ag éisteacht le girseach? Maith go leor, sin monalóg iontach gairid a bhí ag Mister Briggs. Agus tá sé ag scairtigh ar na páistí ag insint na rialacha dóibh. Níl duine ar bith eile ag caint sa dráma sin. Ok? So ciallaíonn sin monologue, go bhfuil duine amháin ag caint. Dá mbeadh beirt ag caint, duologue atá ann, mar tá beirt ann, but monologue. Anois tá tasc beag. Tá tasc beag agaibh le déanamh. Maith go leor. Ba mhaith liom sibhse ag smaointiú ar aidiachtaí. briathra agus smaointí atá agaibh a bhaineann leis an bpaindéim. Maith go leor, faoin dianghlasáil. Agus ba mhaith liom monalóg beag, an dtig libh monalóg beag a chruthú libh féin, bunaithe ar do smaointí agus do mhothúcháin le linn an paindéim agus le linn an dianghlasála. Now thig le monalóg a mhair b'fhéidir 5 bhomaite, 3 bhomaite, bomaite amháin, 2 bhomaite, suas daoibhse. Maith go leor. Sin an tasc beag le déanamh agaibh anois. Seo sampla daoibh, cúpla mothúchán. Áthas, thig leat áthas a úsáid. Thig leat neirbhíseach a úsáid, ok. Thig leat nádúrtha a úsáid. Thig leat monalóg a scríobh ar na rudaí a ndearna tú le linn an dianghlasála. Rudaí a d'fhoghlaim tú le linn an dianghlasála. Maith go leor? Sin cuid smaointe agus bheadh sé deas iad a chloisteáil fosta. Anois, toisc go bhfuil seo an seisiún deireanach, táimid ag dul rud difriúil a dhéanamh. In áit machnamh ag an deireadh, táimid ag dul damhsa a dhéanamh agus déarfainn go bhfuil cuid mhór agaibh eolach ar an damhsa sin. An Dreoilín an t-ainm atá air. Maith go leor? So bí cinnte go bhfuil cuid mhór spás thart oraibh agus go bhfuil sibh réidh chun an dreoilín a dhéanamh. Ar aghaidh linn! Is maith libh an t-amhrán seo! Bhfuil sibh tuirseach go fóill? 1, 2, 3, 4. Scéilín faoi mo dhreoilín is di do shil mé deoirín Nuair a bhuail an cat í thit sí síos ón ard Cibé cén mí-ádh aisteach a tháinig ar a taisteal Cé chreidfeadh go bhféadfadh sí bás a fháil ina sheasamh lena taobh Mar bheadh cineál maighnéid ann is ábhar iontais ag nó má faoi ar fhág sí an rachtas mar léim 1, sí 2, ina 3, chrú 4, An rud linn! is an-iontach mar léim sé ina thintreach Thug sé sceilp dá chrúb di is ní raibh 's aici níos mó Ciúnas binn an éinín 's gan inse ach méid mo mhéirín Mar bheadh éinín Dé ann 's í imithe suas ar neamh Sin é críoch mo scéilín, scéilín faoi mo dhreoilín 'S an chaoi ar ith an cat í 's nár fhág sé ann ach cruth. Go dtí an fuaim sin. Réidh arís. Go raibh míle maith agaibh as a bheith anseo liomsa do na seisiúin seo, bhain mé an-sult astu. Is dóigh liom gur bhain sibhse. Slán a chairde!